IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Iti manamnama apan nakaipatakder ti world-class hospital dagiti coming ti United Ilocanja Doctors Medical Centers Incorporated. Iti barangay Buyon iti ili ti Bacara ket maragsakan ni Dr. Arnel Ryan Layus may sa doktor iti probinsya ti Cagayan kunana adak kilatulong daytoy kadagiti kalugaran na gaputa as asidegen ti pagpataminganda kadagiti saksakit da. Well, asideg kam namin ti Ilocos isong may isang oportunidad ti taga Cagayan na asideg dito Ilocos nga pang-transferan tayo ng pasyente tayon. Amutay met nga ti kaadayo ti sistema ti healthcare tayo ket aga-adayo ti pagpa-admitan. Ket na isang sayan dito nga hospital nga ipatakder ta tilawag gaput kompleton ti fasilidad nga may panditoy. Ken adati na pinpintas serbisyo. Imbatad na asaan dan ang makadayo akas iti Metro Manila ken kastapay aday iti nga ospital ket isu tinabayagan ni Ororayan dagiti umili a kumpleto nga ospital. Well, adu ti kasla ko mga jayan mi apo iti Claveria kaya isu ti ili mi jay Cagayan ken ti kabang ibang lugar jay Claveria kasi Santa Praxedes, ken ti dumapay nga parte ti Ilocos Norte. Ayan. So adu nga towns pailaeng ti travel ti pasyente nga agapu jayan mi ngem makita mi ti Serbina ta Mesa asasedegen ti pakaipanan ti no ada ti kayat tayo nga mas na nga tukad when serbisyo, when level ti serbisyo nga may pagkarit tayo ti dadumapay nga lugar dito Iti agdama mangnamnama dagiti Cagayanos iti daytoy napinta sa damag manipod Ilocos Norte. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.